Malawi Today. Akali mudwanu shawiri agwire bino aliyeshatimba ndofuna tuvange cheki ngati kutenga kuheka aliyesabena kuva kutenga kwese tata kumbuyo kusakuva kukutransforma aliyesakuva kwese tata kwa kwese tata tidakalindifundira kutenda sakuva aliyesabena kutiva kusanya information ntavya kwirani ntchito yotumikira chakwera aliyesebano anze chachapamba kwacha tikuti aliyese chachapambapo kwacha Chapino, tichilemo kupalikizira amaikrofoni awiriwa kuti mwina saundi ngatopita patayi. Bungwe loona za mpikisano pa malonda Competition and Fair Trading Commission CFTC lati likufufuza kampani ya Agricom poiganizira kuti imabisa matumba a simenti 7,800 pa nthawi yomwe katunduyo amasowa pa msika. Mmodzi wa akuluakulu a bungweli a Brenda Bota wati zochita za kampaniyo zikuphwanya malamulo ndipo kampaniyo ayipatsa masiku 14 kuti iyankhepo pa izi. Agricom ndi imodzi mwa kampani zinayi zokhulitsa simenti zomwe zapindula ndi ndalama za $1 million ya America zomwe boma lidapereka kudzera ku Reserve Bank kuti litsetse kusowa kwa simenti komwe kwakweza mitengo kufika pa 50,000 kwacha pa thumba limodzi. Abota kufotokoza pozindikira kuti kunsikako simenti kusowa ifeyo tatsegulira mlandu umenewo ndogwirizana ndi malamulo section 51A ya Competition and Fair Trading Act yomwe imakaniza munthu wopanga malonda kumasunga katundu pamene munsika malonda akusowa. So tapatsa chidziwitso chomwe timanena kuti infringement notice kwadziwitsa kuti inu takupezani ndi mlandu and chidziwitso chimenechi tikuyembekezera kuti atiyankhe pasanapitirire masiku 14 kuti atilongosolere chenicheni ndi chani. Monga mukudziwa CFTC ntchito yathu imene timagwirira timafufuza imakhala investigative in nature. Tikafufuza then timapezeka kuti zomwe tapezazo timazipanga present ku commission kuti apange decision malingana ndi zomwe ifeyo tafufuza. Ndipo mlembi wamkulu ku nduna wa zamalonda a Christina Zakeyo wati ogula tsopano ali ndi ufulu wogula simenti iyu komwe amasunga ku magwelo ku Lilongwe pa mtengo wovomerezeka wa 26,000 kwacha. Ndingati boma inali ngati subsidy yoti tithandize anthu chifukwa chonena kuti tinachotsa zinthu zambiri pa boda, misonkho inachotsedwa pa boda. The expectation yathu ndionena kuti pasayembekeze wina aliyese kuti azitenga advantage situation imeneyi kuti azipanga zake zimene akutani akufuna. Ndiye nchifukwa chake ifeyo tabwera kunoko kuti tithandize ma-consumers komanso tithandize boma and anthu amene anavomera anditakhatukha ndi ma-meetings kuti toyenera kuonetsetsa kuti zoyenera titani tipange. Mene tikufotokoza panopa 2 weeks imeneyi ma-distributors ena amalizitsa ndithu ma-trucks more than 67 onena kuti abwera andagulitsidwa mdziko muno. Koma iwowa chimene chikuvuta ndi chani? Approval inapangika kale and you were expected kuti pofika panopa ma-truck 67 iyo akanakhala tatani atabweretsa. Ndiye ifeyo tikuona kuti pamepo pali chani, pali chinyengo nchifukwa tunena kuti anthu abwera adzagule chani simenti no. Komiti yomwe ikukonza mtsutso ya atsogoleri a zipani omwe akupikisana pa mpando wa utsogoleri yati ichititsa mtsutso wachiwiri komanso wamaliza pa 9 Seputembala pano. Wapa mpando wa komiti a Gordon Matonga wati iyo adasintha tsiku la mtsutso wachiwiriyu
kuti akambirane ndi zipani ziwiri zomwe atsogoleri ake sadatenge nawo gawo pa mtsutso woyamba ndipo ali nchikhulupiriro kuti onse adzapezeka pa tsikuli. Franklin Tambalika olemba ripoti. Wapa mpando wa komiti yomwe ikukonza mitsutso ya omwe akupikisana pa mpando wa president a Gordon Matonga wati zokonzekera zonse zokhudza mtsutso wachiwiri komanso otsiriza pa 9 September zili mchimake. Ngakhale sanafotokoze zomwe akambirana ndi omwe ayimire zipani za MCP ndi DPP, Lazarus Chakwera komanso Peter Mutharika omwe sanatenge nawo gawo pa mtsutso woyamba, Matonga adali ndi chikhulupiriro kuti onse asanu omwe anawayitana atenga nawo gawo pa mtsutso. Nazatosa statement ina yolengeza zoti kunali kusintha koma sitinatchule tsiku ndi malo amene madebate achiwiriwa azachitikire. Ndiye ndingathe kukutsimikizirani pano kuti madebate achiwiriwa azachitika pa 9 September komanso azakhala ku Bingu International Convention Center komwe kuja, ndipo madebate amene azayamba nthawi ya madzulo 6 koloko. Koma poyankhapo mneneri wa bungwe la akatswiri pa nkhani za ndale Political Science Association of Malawi Amavuto Pamusi wati Amalawi ali ndi ufulu odziwa ngati atsogoleri awiriwa apezeke pa mtsutsowo. Uthenga umene atulutsa amene akukonza mtsutsowa pena sukumveka bwinobwino kuti kodi atsogoleri awiri aja amene analephera kukhalapo pa mtsutso woyamba makamaka awa ndi president a Malawi Congress Party, president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera, komanso mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive Party DPP former president Professor Peter Mutharika sanapezeke pa mtsutso woyamba uja, ndipo anthu ambiri anali ndi chiyembekezero. Gawo lachiwiri ndi lachitatu la mtsutsowo limayenera kuchitika pa 29 August komanso pa 4 September, koma komiti inasintha masikuwa kuti lichite zokambirana ndi atsogoleri a chipani cha MCP ndi DPP wa omwe sanatenge nawo gawo pa mtsutso woyamba, atikamba kuti okonza mtsutsowo samachita zinthu zawo poyera. Mtsogoleri wakale wa dziko lino yemwenso ndi president wa chipani cha Peoples a Joyce Banda wati chisankho cha pa 16 September lapano chikupereka mwayi wapadera kwa achinyamata osankha yemwe adachitapo kale zakupsa pochepetsa ulova ndi kubwezeretsa chuma mchimake. Banda anena izi lachiwiri ku Lilongwe pa zokambirana za opikisana pa mpando wa utsogoleri ndi achinyamata zomwe linakonza ndi bungwe la Youth and Society Youth Decide Campaign mogwirizana ndi Zodiac Broadcasting Station ZBS. Timve kulakula kwa Banda. Akakapanga maganyu akubwera akamafika ku nyumba agula bikiri ya chimanga akubwera nayo ku nyumba, chimanga chikayamba kulowa nyumba muja moto ukayamba kuzima. I don't know if you have traveled widely at grassroots. Kuli moto ukuyaka, kuli moto ukuyaka, anthu akuvutika, njala, kuvutika, kusauka, umphawi. We've never been here. So kuyamba kulowesa ndalama zija matumbamu ndi kuyamba kulowesa chakudya manyumba muja ndi kuzimisa moto umene. Mawake mkulu wa bungwe la Youth and Society a Charles Kajoloweka wati nthawi yakwana tsopano yoti achinyamata amve mfundo za atsogoleriwa ndi kusayinirana pangano lothandiza kukwaniritsa malonjezo awo. Isi kuti tikungokamba kuti ndi dialogue chabe ndi ma issues amene akutuluka kunoko zomwe akulonjeza atsogoleri osiyanasiyana andale ambe makamaka amene akuyimira pa udindo wa president komanso zokhumba za achinyamata. Fati mukumbukire tili ndi ndondomeko kuti National Youth Manifesto amene ndi ni ma aspirations za chinyamata amene akukhumba takwaniritsidwa mu zaka 5 zikubwerazi. Nde tikamati dialogue ife kuti iwo akubweretsa mfundo zawo zomwe akonza ngati atsogoleri komanso achinyamata awo aliso ndi mfundo zawo, nde tikambirana kuti do mfundo zake zikuphikidwa bwanji. Chachikulu kwambiri nchakuti kumutuluka ma commitments osiyana-siyana. Ife ntchito yathu ngati Youth and Society Youth Decide Campaign komanso Zodiac nkupanga create platform imeneyi kuti pakhale engagement imeneyi. Kwakulu kwambiri kwakuti tikupanga so document zomwe zikuchitika muzokambirana zimenezi zomakulankhula zomakulonjeza cholinga nchakuti tikabisa masankho amene wawa tizalondoloze kuti munakamba izi padzana paja pano zili pati. Komanso ndi mbali imodzi yolimbikitsa democracy yomwe ikugona pa mfundo zikuluzikulu, issue based democracy.
Tidakale pa nkhani za chisankho, bungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission MEC lati lipitiriza kuchitira zinthu zake poyera pogwira ntchito za chisankho cha pa 16 September pano, pamene tsopano lalandira mapepala oyamba a chisankho cha phungu. Wapampando wa bungwe la MEC Justice Annabel Mtalimanja walankhula izi pamene amalandira mapepala awa kuchokeratu makamaka pa bwalo la ndege la Kamuzu, ndipo pakadali pano kadaulo pa nkhani za luso la makono ku chipani cha DPP a Macford Somanje wayamikira bungwe la MEC pamene likugwira ntchito zake. Mtolankhani wathu Chisomo Chingwalo ali ndi zambiri. Wapampando wa bungwe la MEC Justice Annabel Mtalimanja wabwerezanso kunena kuti bungweli likhala lodzipereka pochitira ndondomeko zonse za chisankho poyera. Mtalimanja anati kupezeka kwa nthumwi za zipani za ndale komanso mabungwe oyima paokha oona za chisankho ndi mbali imodzi yoonetsetsa kuti anthu mdziko muno akhale ndi chikhulupiriro pa ndondomeko zomwe bungwe la chisankholi likugwiritsa ntchito. Iwo anati pepala zoponyera voti pa chisankho cha phunguzi azisunga malo otetezedwa omwe ali kubwalo la ndegeli. Nsanamira imodzi imene timagwirira ntchito ndiyo kuti china chilichonse chikhale poyera, chikhale pambalambanda, chifukwa timafuna kuti wina aliyense azitha kudziwa kuti tikuchitika ndi chani komanso ndi chifukwa chani tikuchita motero. Tonse tikudziwa kuti chisankho chimafunika kuti chikhale chovomerezeka komanso kuti zonse zayenda mwa ndondomeko. Tikakhala kuti zonse tachita poyera ndiye kuti tikuthandizira kuti chisankho chathu chiyende molongosoka. Mkulu oona za luso la makono ku chipani cha Democratic Progressive DPP a Macford Somanje ayamikira bungwe la MEC kamba kochitira zinthu zake poyera. Tikuona kuti ndondomeko yolandira ma ballot papers yayamba bwino, chifukwa pa parking list atipasa kuti tilandira 69 palace zimene tikuyembekezeka kuti muli ma ballot papers okana 7,331 for 109 constituencies. Ili ndi gawo loyamba la mapepala oponyera voti omwe bungwe la MEC lalandira, ndipo ena akhale akubwera mkati mwa sabatayi omwe adzakhale achisankho cha president komanso cha makhansala. Boma lati nthawi yakwana tsopano kuti dziko lino liyike njira yovomerezeka zogulitsa malonda pa internet ya e-commerce yomwe ingathandize kuchepetsa umbava omwe umachitika kudzera pa njira zosavomerezeka pa internet ipa. Mkulu wa nthambi yoona za malonda mu unduna wa za malonda a Ezron Chirambo wanena izi pa msonkhano ofufuza ndondomeko, njira ndi malamulo oyendetsera njira ya e-commerce. Kuchokera ku Mzuzu tili ndi ripoti la Towera Katswiri. Mkulu wa nthambi yoona za malonda mu unduna woona za malonda a Ezron Chirambo wali kulimbikitsa kugwiritsa ntchito makina a intaneti komanso kukonza mipata yomwe ilipo mu ndondomeko ndi malamulo kungalimbikitsa anthu kugwiritsa ntchito ndondomeko zovomerezeka pochita malonda pa intaneti. Iwo akuba ena amagwiritsa ntchito zofoka za malamulo pamene dziko lino likupitiriza kutaya ndalama za nkhaninkhani zomwe zikanapezeka kudzera mu njira ya e-commerce. Timange kwenikweni mfundo zoyenera kapena malamulo oyenera okhwima kuti operedwa tizitha kuwatsatira kuwapanga track ndi kuwazenga mlandu. Chinanso chimene chikupangisa kuti anthu aziberedwa chikuti ambiri akupanga malondawo pa masamba amchezo pamene palibe lamulo lina lilonse lowateteza kwenikweni. Katswiri pa za malonda apa internet mu unduna wa zachuma Asangwani Mkandawire warawembekezera kuti pofika mchaka 2026 dziko la Malawi lidzakhala litayamba ntchito za e-commerce kudzera mu ntchito ya DFIC yomwe ikuthandizidwa ndi African Development Bank ndi ndalama za madola aku America 14 million. Ndipo kumbali yawo athokozani James Ngwira ochokera ku Esami ati kukhazikitsidwa kwa ndondomeko yogulitsira katundu ndi kugula pa internet ya e-commerce kudzathandiza boma kupeza ndalama zambiri chifukwa anthu adzayenera kulipira misonkho. Misonkho ndofunikira koma sikuti chilichonse chimene chimapangidwa tax mukuyenera kudziwa mmene mamvera ya mwala imene amakambira pali amati malimiti kuti akandika chinthu kakang'ono sikakuyenera kukhala ndi msonkho ndi palibe chinthu choti anthu akhalire ni mantha. Chimene anthu tikuyenera kudziwa kandi ndife ogulitsa
tipeza njira zambiri zogulisira malonda kusiyana ndi kuti tizingogulisa kumudzi kwathu komwene tiliko. Izi zimakambidwa ku msonkhano wofufuza za ndondomeko ndi malamulo oyendetsera njira yogulitsa ndi kugulira malonda pa intaneti ya e-commerce. Malo mwa Zodiac kuno kunzuzu ndine Toera katswiri. Mukuonera nkhani pano pa Zodiac ndi Alex Banda. Tiyang'ana ndi zambiri zoti muonere zikathayizi. Boma la Britain lati lipitiriza kudzipereka pa ntchito yotukula maphunziro apamwamba a nzika za dziko lino. Ogwirizira udindo wa kazembe wa Britain kuno ku Malawi a Rebecca Fabrizi alankhula izi pamwambo wopereka thandizo la maphunziro apamwamba aulere kwa nzika za dziko lino 23 zomwe zikukachita maphunziro msukulu za ku United Kingdom. Zambiri mu ripoti ili la Chisomo Chungwa. Yemwe akugwirizira udindo wa kazembe wa boma la Britain Rebecca Fabrizi ati mwayi wa maphunzirowu ukutanthauza ubale wabwino omwe ulipo pakati pa mayiko awiriwa. Iwo ati ophunzirawa akakatenga nzeru zina ku maphunziro komwe akupitaku adzakhala ndi kuthekera kotsekula makomo a chuma cha dziko lino. Mkulu wa bungwe la British Council Melody Singo ati cholinga cha maphunziro kwambiri ndi kuwathandiza kuti adzathe kupeza mayankho ku mavuto okhudza madera awo. Mlembi wamkulu mu unduna wa maphunziro apamwamba Dr. Levis Enea avomereza kuti ndondomeko ya maphunziroyi ndi nsanamira yabwino ku nzika za dziko lino. Awa ndi abale kwambiri a UK ndi abale kwambiri amene atithandizira kukonzanso ukadaulo umene udzathandizira kukweza patsogolo kukwaniritsa masomphenya a dziko lino. Mmodzi mwa ophunzira omwe alandira mwayi wa maphunziro aulerewa Dr. Isaac Iwombe atsindika zakufunikira kwa maphunzirowa. So ndi kosi mwe ndikapanga timati digital health systems. So imeneyo ithandiza kuti tikabwera we help kupanga kupanga innovate system yathu ya digital health. Mwazina ophunzirawa akukachita maphunziro a za sayansi, ulimi wa makono, za umoyo, utolankhani ndi zina molingana ndi masomphenya achitukuko apa dziko lonse SDGs. Malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Chisomo Chingwalu. Munkhani za malonda ndi chuma, bungwe la United Civil Servants SACCO lati lili ndi chiyembekezo kuti kusamuka kwa likulu la ofesi yake ku Mzuzu kupita ku Lilongwe kuchititsa kuti ifikire anthu ambiri ndi kupereka thandizo moyenera. Mkulu wa bungwe limeneli la United Civil Servants SACCO a Francis Waliwa wati izi zikuonetsa kukula kwa ntchito ya SACCOyi komanso kukula kwa chiwerengero cha anthu ofuna ntchito za chuma. Sara Tembo walemba ripoti ili. Bungwe la United Civil Servants SACCO lati mabungwe osunga ndi kubwereketsa ndalama ndi njira yabwino komanso yodalirika yothandizira anthu makamaka pa nthawi ya mavuto azachuma. Mkulu wa bungwe la Francis Waliwa wati mogwirizana ndi izi bungwe lidakhazikitsa ndondomeko za ngongole ziwiri zomwe zithandizira mamembala ake kupeza ngongole mosavuta. Kukhulupirira kuti zinthu zikuyenda bwino mmene timayembekezera inde zachuma zavuta komano tinafunika kuti tikule kuti tithe kuwathandiza anthu athu amene akuvutika kwambiri. Pakadali pano mkulu wa bungwe la Moscow Afumbani Nyangulu wati mabungwewa amatukula anthu apa ntchito ngakhalenso okhala kumudzi kuti akhale ozidalira pachuma powapatsa mwayi wopeza ngongole kuti atukule moyo wawo. Tigulitsebe business imeneyo, tigulitsebe kwa anthu kumene SACCO ingawathandizire kusunga ndalama komanso kuongola ndalama. Tiwaphunzitse anthu kagwiritsidwe ntchito ka ndalama. Mbali ya kumidzi omwe kuli anthu athu tiwafikire ndi upangiri wonena kuti adziwe nkhani ya zachuma. Mutheka loyamba la chaka chino bungwe la United Civil Servants SACCO lapereka ngongole zokwana 42 billion kwacha ndipo yapanga ndalama zokwana 9 billion kwacha. Malo mwa Zodiac ku Lilongwe ndine Sara Tembo. Atende malezi. Munkhani za chipembedzo omwe akukonza mwambo wokondwerera kubadwa kwa mneneri Muhammad sallallahu alaihi wasallam yemwe Asilamu amakhulupirira kuti ndi mtumiki womaliza wa Mulungu ati zokonzekera mwambowu omwe uchitike ku Blantyre lachisanu lino zafika kumapeto. Mmodzi mwa omwe akukonza mwambowu omwe amautcha ziyara Sheikh Shafi Ahmad wati mwambowu udzayamba ndi ulendo wandawala kuchoka pa mzikiti wa Khanjedza kupita ku Mpingwi Sports Club ku township ya Limbe. Iwo ati abambo komanso anyamata ndi omwe akuyitanidwa kumwambowu ndipo amayi adzachita chikondwererochi m'makomo mwawo. Sheikh Ahmad analankhula ndi mtolankhani wathu Kasim Aubi.
Mwambo umenewu ndi mwambo umene chaka china chilichonse timakhala tikupangaza mwambo umenewu. Mwambo umenewu ndi wokumbukira kubadwa kwa mtumiki Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wasallam. Mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallam anabadwa mwezi wa Rabiul Awwal, mu miezi ya Kiislamu pa 12 Rabiul Awwal. Ndiye yeyo anabwera pa dziko lino lapansi monga chisoni cha Mulungu kwa ife anthu komanso zolengedwa zina zonse. Ndiye ife pofuna kumuthokoza Mulungu chifukwa cha madaliso otipanga ife kukhala mwa osatira mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallam, timakhala tikusangalalira kubwera kwake. Mu chaka chino mwambo umene uchitika mmene timachitira zaka zonse lachisanu limene likubwerali pa 5th September, ndipo uzayambira ku Kanjedza Masjid uzakathera ku Mpingwi Sports Club. Anthu amene aitanidwa kuti azapezeke pa mwambo umene ndi azibambo komanso anyamata. Ana amene ali ochepera zaka 80 sakuyenera kubwera pokhapokha ngati ali ndi munthu amene abwera naye wankulu. Azimayinso sanaitanidwe ku mwambowu, choncho azimayi akhoza kusangalalira ali pa nyumba pawo, koma azibambo ndi amene akuyenereka kubwera ku mwambo. Mwambo umenewu ndi wofunikira chifukwa ndi mwambo umene timaugwiritsa ntchito pofuna kukumbusana mbiri zotamandika za mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ziphunzitso zimene anatisiyira, komanso kuti munthu ukhale msilamu wabwino kodi ukuyenereka kutani. Ndiye mwambo umene ndi wofunikira chifukwa ndi nthawi imodzi yopatulika imene timakhala tikukumbusana zokhuza ndi umoyo wotamandika wa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tsopano tione za masewero. Bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mu Africa la CAF latseka ndondomeko yolembetsa osewera mpikisano ya Champions League ndi Confederations Cup, pomwe matimu awiri a dziko lino, Silver Strikers ndi Mighty Wanderers, apereka mayina a osewera awo. Silver Strikers yomwe ikusewera mu Champions League ikumana ndi Elgeco FC ya ku Madagascar, pamene Wanderers ikumana ndi Jwaneng Galaxy ya ku Botswana mwezi uno. Bright Kanyama ali ndi nkhani yonse. Pa 31 August 2025 bungwe loyendetsa masewera a mpira wa miyendo mu Africa la CAF latseka ndondomeko yolembetsa osewera pa matimu omwe asewere mu Champions League komanso Confederations Cup. Matimu onse amene akusewera mu mpikisanowu akhala akukangalika kulembetsa osewera awo, kuphatikizapo matimu awiri omwe ndi akuno ku Malawi omwe ndi Silver Strikers komanso Mighty Wanderers. Pamene nsika ogula ndi kugulitsa osewera uli otsegula pakadali pano mdziko lino, matimu awiriwa sanasinthe kwenikweni, pamene timu ya Silver Strikers yabweretsa osewera kutsogolo Andrew Joseph kuchokera ku Chitipa United komanso mphunzitsi wake wakale Edson Kadenge Mafulirwa, pamene Wanderers yabweretsanso osewera kutsogolo Muhammad Sulumba imwe asayina contract ya miyezi 7. Izi malinga ndoyankhulapo pa zamasewero a Christopher Njeula zikuonetsa kuti matimu awiriwa ndokhutira ndi mmene matimu awo alili. Anjeula ati ngakhale kuti matimu awiriwa amene akuonjezera osewera, akukhulupirira kuti matimuwa ali ndi osewera amene atakuwathandiza mu mipikisanoyi. Titha kumakhalabe ndi kachikayiko pang'ono kuti ama squad awo ndi otani, pa palibe timu imene inaoneka kuti yachabe strength, komabe kuyang'ana kuti ndi matimu amene amachita bwino kwambiri kumudzi kuno, komanso ndiye kuti a technical panel akhala pansi ndi kuyang'ana matimu amene akusewera nawo ndi kuchita understudy. Mwina anaona kunena kuti ma squad awo ndi okwanira bwino, akhonza kuchita nawo mpikisano mopambana bwinobwino. Silver Strikers yomwe ndi akatswiri a TNM Super League isewera ndi Elgeco Plus ya ku Madagascar pa 18 September, pamene Wanderers idzalandira Jwaneng Galaxy ya ku Botswana pa 19 September pa bwalo la Bingu ku Lilongwe, ndipo masewero ake achibwereza azachitika pa 26 September 2025. Malo mwa Zodiac ndine Bright Kanyama.